Wid tid i d-yettwalin TV5 akka lawan-a, ad wen-iniɣ azul fell-awen. Inebgi n tesgilt Ansuf s unaẓur i d-yerzan ass-a ɣur-neɣ d Ɛmar Amaɣni, d yiwen ilemẓi anaẓur aqbayli i yettidiren di tmurt n Lispan. Ad k-nini azul fell-ak, u ansuf yis-k a Ɛmar. Azul a Tinhinan, azul akk wid i d-yettwalin akka srid. Ansuf yis-k, u tanemmirt-ik imi d-tqebleḍ akka leɛraḍa-agi-nneɣ. Tanemmirt i kunwi i d-ifkan tinubga-agi, tagnit-agi, wakken ad ken-id-nemlil, ad nemlil daɣen i wid aɣ-d-walin, wid i ɣ-iḥemmlen dagi di Montréal, di Canada. Ulac deg-s. Dɣa, imi kan nenna-d tettidireḍ di Lispan, ssin kan terriḍ-d ar dagi srid ar Kanada? Si Lispan ttidireɣ dinna, d acu kan ttruḥuɣ ɣer Fransa, xaṭer sani iɛeddan i d-nhegga kra n tmeɣriwin i d-icudden ar usufeɣ d ufsin-inu amaynut. Ssin imir nruḥ ar tmurt, ar taggara-agi dɣa tura nerza-d dagi ar Montréal, ar ɣur-wen. Ɛeslama-inek. Tikkelt-agi di tefsut, ha? Dɣa mi d-tusiḍ akka ar dagi, amek i iɛedda le voyage-inek, ur teɛyiḍ ara? Ala, ur s-nḥulfa ara. Akken ad d-iniɣ, nekkni nwalef, nettɛawaz, teẓriḍ amek? Ala, nḥulfa ara newweḍ-d ar dagi. Dɣa nufa-d d iṭij, ass-nni deg i d-newweḍ d iṭij. Dɣa nkemmel-itt kan akken yeɛǧeb-aɣ lḥal imir. D ayen igerrzen. Dɣa tikkelt tamenzut i d-terzid ar dagi, neɣ tusiḍ yakan? Tagi d tis rebɛa tikkal ma zemreɣ ad d-iniɣ. Usiɣ-d yakan uqbel kan akkagi d tisin deg yiman-iw, s yiman-iw ar dagi ar Kanada. D acu kan, tisin i d-usiɣ tlata iberdan ar deffir, usiɣ-d i wakken ad nexdem kra n tmeɣriwin, i wakken ad necnu, ha-t-an amek. Tikkelt-agi d tis rebɛa, ma tis rebɛa. Nezmer ad d-nini, yakka. Ansuf yis-k ihi i tikkelt tis rebɛa. Tanemmirt a Tinhinan. Ɛmar, neẓra d akken keččini mačči kan d ccna, yeɛni txeddmeḍ taklut neɣ la peinture, txeddmeḍ daɣen unuɣ neɣ le dessin. Yeɛni nebɣa ad nẓer amek almi tesdukleḍ gar tlata twuriwin-agi, neɣ les fonctions-agi, yeɛni amek almi, amek tessawḍeḍ ad tent-tesdukleḍ di tlata? Acu ara m-d-iniɣ, nekk seg wasmi d-kkreɣ akka cfiɣ, xeddmeɣ taklut, leɛbeɣ akk, tturareɣ akk isem-is s kra icabcaqen, s kra akk n wayen i yi-d-izzin, i d-icudden ar leṣwat. Teẓriḍ amek i d-nekker di tmurt, zik akka netturar tagiṭart, ma tebɣiḍ ad turareḍ kečč xdem-itt-id, ma tebɣiḍ ad turareḍ kra n ṭṭbel neɣ acu, ddem-d ayen yellan rrif-ik. Daɣen nekkini, seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, xeddmeɣ taklut, qeddceɣ taklut-agi akked suneɣ, dessin. Asmi d-gmiɣ yakan tura ma akka tqeddceɣ s wudem, amek i qqaren, unṣib, nezmer ad d-nini officiel, professionnel, ɣur-i ttemlalent. Tfehmeḍ? Taklut, ttwaliɣ-tt am akken, selleɣ-as am akken d leṣwat ɣur-i. Ma qeddceɣ daɣen, amek i qqaren isem-is, aẓawan neɣ ccna, ɣur-i tettban-iyi-d am akken d tugniwin, am akken d taklut. La deg-s talqayt, la deg-s, amek i qqaren, ayen akk i yellan di taklut, ttafeɣ-t yella deg uẓawan neɣ di ccna. Ula d ayen i d-tettawi, ama d ayen i d-icudden ar tudert n wemdan, ama d tayri, ama d tilelli, ayen i d, les thèmes, ma nezmer ad d-nini s tefransist. Ayen igerrzen, tezzukleḍ-tent, yeɛni ar ɣur-k myernant. Akka. Akkagi, yah, d acu kan, yal leqdic s tallit-is, yella wanda qeddceɣ kan taklut, tettas-iyi-d akka kra n tram, deg qeddceɣ kan taklut, ama deg uzɣal, aṭas, aṭas usuneɣ, axaṭer d win i d leqdic-iw i xeddmeɣ. Mi iɛedda uzɣal, ad d-zziɣ ɣer ccna imir-nni, ha-t-an amek. Nnuba, nnuba. Igerrez, txeddmeḍ-asen nnuba. Ama akkagi ta ur tettxaq ara ɣef tayeḍ. Akkagi, yah. Tikwal daɣen, ma ifat tella kra n tmeɣra, la tegnit, tegnatin anda zemreɣ ad tent-ssemlileɣ, dɣa d ayen umi semmaɣ Amart Experience. Amart, art, ça veut dire, voilà, taẓuri, experience, hein. Dɣa anda i ttemlalint akk, amek akka, amek ad d-nniɣ, leqdic-agi akk, ama d taklut, ama d aẓawan, ama d ccna, ama d isura iwezlanen i xeddmeɣ daɣen, i qeddceɣ. Semlalayeɣ-ten tikwal d ma tili kra n tmeɣra akkagi, ttilin akk widak-agi, ha-t-an amek. Igerrez, dɣa ad nuɣal alamma d ccna-nni, d acu tenniḍ yeɛni, ad ɣ-d-tawiḍ yiwen n ubruy si tezlatin-ik? Ma yehwa-yawen, ad d-nawi. Akkagi kan. Qbala, ad d-nawi yiwet tuɣect. D acu ara d-tawiḍ? Anta ad d-nawi? Ad d-nawi yiwet tuɣect i d-yettmeslayen ɣef tmurt n lejdud. Bɣiɣ ad dduɣ di tmurt n lejdud, ha-t-an amek, di Tmazɣa. D tuɣect i yellan deg uḍebsi-agi amaynut yettusemman Iweryan. Tuɣect-agi isem-is Ad dduɣ. Ad neɛreḍ ad tt-id-nawi, akka? Ad ken-ǧǧeɣ ihi akked Ɛmar, ad wen-d-yawi tizlit iwumi yefka azwel Ad dduɣ. Ad dduɣ. Aǧǧu kan tura yenna-yas winna. Bɣiɣ ad dduɣ ɣef uḍar-iw ad lḥuɣ, di tmurt n lejdud s anda yehwa ad dduɣ. Si zik i tellam mačči ass-agi ad d-nnulfu, yiwet akk tura nerreẓ tiri-s ad neddu. Bɣiɣ ad dduɣ ɣef uḍar-iw ad ḥulfuɣ, tamurt n lejdud nekk i fell-aneɣ ara ttruɣ. Tamurt n lejdud nekk i fell-aneɣ ara ttruɣ. Xas yuzzel lawan, xas yezri amsaru, ayen i d aɣ-d-ǧǧan yak yeqqim-d deg usefru. Bɣiɣ ad dduɣ ɣef uḍar-iw ad ḥulfuɣ, tamurt n lejdud nekk i fell-aneɣ ara ttruɣ. Xas yuzzel lawan, xas yezri amsaru, ayen i d aɣ-d-ǧǧan yak yeqqim-d deg usefru. Bɣiɣ ad dduɣ ɣef uḍar-iw ad lḥuɣ, di tmurt n lejdud s anda yehwa ad dduɣ. Si zik i tellam mačči ass-agi ad d-nnulfu, yiwet akk tura nerreẓ tili-s ad neddu. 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 Tanemmirt-ik. Gerrez. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Akka i teslam-d i tezlit iwumi yefka azwel Ad dduɣ. Dɣa ad d-smektiɣ kan d akken ad tili tmeɣra akked Ɛmar Amaɣni ass n ssebt-agi 20 di Magu ɣef 8 n tmeddit di tzeqqa Petro Le Prévost. Akka. Akkagi. Ilit di ttiɛad, akka. Akkagi swaswa. Ɣef wayagi dɣa i d-nerza ar dagi ar Montréal, d tagi d ssebba, yeɛni, dɣa, tamezwarut. U daɣen ssebba nniḍen i wakken ad nemlal akk daɣen imeddukal, wid i nessen, wid, axaṭer aṭas n yimeddukal i nesɛa dagi, ad ten-nemlil daɣen. Dɣa d tagnit i wakken ad ten-nemlil di tmeɣra-agi d-nhegga. Nessaram ad d-ilin ukli, ad d-awin wid ibɣan, tiwaculin-nsen, imeddukal-nsen, wid yessnen, iberraniyen daɣen. Nessaram ad d-asen s waṭas. Dɣa tagi kan ara txedmeḍ, ma tili dagi neɣ ad ilint tiyaḍ? Ɣef wakken i sliɣ daɣen, ad nesɛu yiwet n tmeɣra kan akkagi nekk d Jasmina, di Ottawa, ass n 27 di Magu-agi d-iteddun. Di Ottawa, i d-thegga tdukli Akawec. Yiwet tdukli, yeɛni, iqedcen aṭas, atan waqila, ferḥeɣ imi d-tezzi ar wennar. Gerrez, atan ihi ad tili tmeɣra nniḍen akked Ɛmar daɣen, ass n 27 di Magu, ɣef 7:30 n tmeddit di tzeqqa Rendez-vous des aînés francophones di Ottawa. Akka. Dɣa weḥd-k ara tiliḍ neɣ akka tenniḍ yella wa yilin yid-k? Tameɣra tamezwarut dagi, di Montréal, ad ilin akk wid ay yuraren allalen, le groupe entier, voilà, am akken ad d-nini s tefransist, ad yili yiwen ucennay Ciban, daɣen i yettwassnen deg unnar-agi n ccna atrar, yesɛa wid i t-iḥemmlen, wid i t-iṭṭafaren, ad yili dɣa, ad yecnu d inebgi daɣen-nni. Ad tili daɣen Jasmina Petrovic, ad tecnu yid-i, axaṭer nekk d Jasmina, bon, wid i ɣ-iṭṭafaren ẓran d acu i nqeddec. Acku nekk d Jasmina, Llan tlata, akka, kraḍ, akka i s-qqaren, akka i s-qqaren, tin kraḍ, akka. Kraḍ. Kraḍ, akka sliɣ-as qqaren-t, asmi ruḥeɣ watmaten-nneɣ imaziɣen n Lmerruk, ufiɣ sseqdacent wawal-agi. Yezmer. Sseqdacent, ẓriɣ imdukal-iw dinna, dɣa di Lmerruk. Kraḍ. Slimeɣ fell-asen dɣa. Kraḍ. Ayɣer kraḍ? Nekkini sɛiɣ iseḍfaren-iw s yisem n Ɛmara Marni, uqbel ad mlaleɣ Jasmina, ɣer lḥal yakan sɛiɣ iseḍfaren-iw, ur tteddun ara ass-agi. Dɣa timlilit ad n 20 di magu, d timlilit useḍfar-agi-inu, deg i yella uḍebsi amaynut. Daɣen Jasmina tesɛa iseḍfaren-is si lǧiha-s weḥd-s, tqeddec-iten, u nesɛa daɣen aseḍfar di sin yid-neɣ, mu nsemma tinifift n zzman, neɣ la spirale du temps. D aseḍfar deg i yellant, i d-icudden ar tnaṣlit-iw, ar tnaṣlit-is, tuɣac akk i d-nettagem sya u sya, tiqburin. Nettak-as-d udem n wass-agi, ha-t-an amek, ɣef wagi s nsemma tinifift, axaṭer tinifift, llant kra imukan di zzman, tzemreḍ ad tent-id-tafeḍ tura, axaṭer tezzi-d, tallit tezzi-d, am akken ad d-tiniḍ, d acu kan tezzi-d tura daɣen. Udem-is ilaq ad yili d udem n wass-agi, ɣef wagi s nsemma tinifift n zzman. Dɣa di tmeɣra-agi d-nhegga, ad ilint akk, ugar deg-sent tuɣac timaynutin deg uḍebsi-agi amaynut. Ad ilint kra n tuɣac deg uḍebsi iɛeddan, Kani Kani, neɣ, u ad ilint kra n tuɣac dɣa i yellan, i ncennu nekk d Jasmina, deg useḍfar-agi tinifift n zzman, ha-t-an amek. Dɣa d inebgawen akk. Igerrez, nessaram-awen afud igerrzen i wass n ssebt-agi, yakk d wass n ssebt nniḍen. Tura, yeɛni, tzemreḍ ad s-d-tsiwleḍ ahat i Jasmine-agi, ad d-tawi. Ma yella, ma yehwa-yas. Ma yehwa-yas, ad d-nsiwel ihi. Ad d-nsiwel, ad d-tɛeddi. Azul a Jasmine. Azul fell-awen. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad d-truḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Azul a Jasmine. Azul fell-awen. Ɛmar, tzemreḍ ad tt-id-tesneṭqeḍ akka cwiṭ i wakken ad nefk tagnit. Attan ɣur-m, attan ɣur-m, tettmeslay taṛumit, kra ibruyen n tmeslayt n teqbaylit, d acu kan tcennu ugar s teqbaylit, d akken i tettmeslay, acu kan s tṛumit, tettmeslay taṛumit, taglizit tettmeslay akken ilaq. Attan ɣur-m. Taqbaylit, tettmeslay taqbaylit, taqbaylit i ttmeslayeɣ. Taqbaylit. Tu peux parler en français. Ma tzemreḍ kan ad tt-id-tesneṭqeḍ akka, ad nefk, yeɛni tagnit i wid ur tt-nessin ara, wakken ad tt-issinen, attah tɛedda-d dagi gar-aneɣ. Akken ad nemmeslay ayen i s-yehwan. Merci pour l'invitation. Je suis vraiment contente de venir ici pour première fois à Canada, à Montréal. T'es la bienvenue. Grâce au projet de Amar que je participe avec lui, cette équipe. C'est la première fois que je peux connaître la communauté de Kabyle, Montréal. Maintenant, je connais Kabylie, j'ai voyagé quatre fois. Je connais beaucoup de gens, et j'ai passé T'as aimé la Kabylie ? Oui, bien sûr, hein. J'ai passé un bon moment, j'ai visité beaucoup de lieux, je connais beaucoup de gens. Et aussi, je connais la communauté kabyle de Paris, de Normandie. Et c'est le moment pour connaître vous. Ah, très bien, ça fait plaisir et t'es la bienvenue. Merci. Acu tenniḍ, yeɛni, ad d-tawim yiwen ubruy akkagi jmiɛ? Acu, les mots en kabyle que tu connais, aya, tu peux. Arǧu. Arǧu. Tesɛa lḥeqq, axaṭer nekk i iḥan i wakken ad d-sleɣ i ṣṣut-is. Arǧu, arǧu. Arǧu. Axaṭer arǧu-yagi yetteffeɣ-d aṭas, yetteffeɣ-d weḥd-s. Arǧu. c'est déjà beaucoup. D acu nniḍen? Un autre mot. Ah, bien sûr, je peux dire azul fell-am. Arǧu kan, non, c'est vrai. Tout à l'heure, tu m'as dit tanemmirt aussi. Ulac. Tanemmirt. Tanemmirt, bien sûr. Bien sûr. Ulac. Ulac. Illa, illa, there is, hein. Amcic. Amcic. Eh, c'est pas mal, hein. Bien sûr. C'est sûr que c'est son animal préféré. C'est ton animal préféré. Mais je peux chanter en kabyle, hein. Ok, ben voilà. Oui, donc, oui, oui. Tagnit, nfares tagnit, c'est l'occasion. Ad d-nawi yiwet, acu ad d-nawi a Jasmine, acu ad d-nawi? Peut-être une chanson de Idir. Ah, Idir. Une bonne idée. Ouais, ayɣer xaṭi, ayɣer xaṭi. Ad d-nawi yiwet n tuɣect, d tajmilt i Yidir, d acu kan, d tuɣect daɣen i d-nga s wudem-nneɣ, s tmeslayt nniḍen. Ad tt-id-nawi, ad d-nawi abruy deg-s, akka. Ay lxir inewlu, fukken imeṭṭawen-nni, fukken imeṭṭawen. Ttejra leḥlulu, tesyem-d afriwen-nni, tesyem-d afriwen. Iwet-d ubeḥri lehna, yezzuzen ulawen-nni, ay lxir-inu. Escucha el vagido del recién nacido, el fruto del amor. Como la mía, ay, como la tuya, es alma pura. Corazones reconocen, la espiral está subiendo. ¡Qué felicidad! ¡Qué felicidad! Ay lxir-inu. Bravo. Abruy kan akkagi, i wakken ad d-nefk Igerrez. Ciṭ n uneɛruḍ i wid i aɣ-d-isellen, i wid i aɣ-d-ittwalin. D ayen igerrzen, tanemmirt-ik akka ɣef tejmilt-agi terriḍ i Yidir, dɣa i nessawaḍ ṛṛeḥma. Akkagi. Akka, tanemmirt-ik. D ayen yessefraḥen, yeɛni ma nettwali akka tiberraniyin i d-ikecmen akkagi ar s annar-agi n ccna n teqbaylit, i yecban akkagi Jasmina Oliroth daɣen akid si Lalman, Stina, akked Joséphine daɣ yellan dagi gar-aneɣ akked Ṭariq Ayt Mengellat. Yeɛni d ayen yessefraḥen ma nettwali akkagi, kecment-d ar wannar-agi n teqbaylit. Tanemmirt-nwen i kenwi daɣen s inaẓuren-agi i yettɛaraḍen ad sen-temlend. Akka, tanemmirt-inek. Nekkni, ini-as winna, nekkni ncennu, wid isellen daɣen ttḥulfun s wayen i ncennu, ɣef wayen i daɣen i d-keččmen, yettaɛǧab-asen. Asmi Jasmina, asmi tesla i tuɣac-iw, xaṭer asmi nemyussan, nettat d tacennayt, tesɛa, am akken i m-d-nniɣ, ccna-ines. Asmi tesla i ccna-inu, yeɛǧeb-as aṭas. Dɣa imiren tella yiwet n tuɣect, isem-is Talwit, i tecna yid-i dɣa. Tin i d tuɣect tamezwarut i s-nebda deg useḍfar-agi dɣa, Tinifift n zzman, tecna yid-i, iman tuɣect ternu-d ar tayeḍ, nernu-d tuɣect ar tuɣect, imiren armi nessaweḍ, imiren aseḍfar-agi. Dɣa nessufeɣ-d aḍebsi, isem-is Tinifift n zzman. Zemren ad s-slen imdanen di Spotify neɣ di YouTube. Kečč yid-s? Ah, ok. D aḍebsi d-iffɣen novembre-nni 22 akkenni, aseggas-agi iɛeddan i d-iffeɣ. Mačči aṭas aya. Mačči aṭas aya. D amaynut. D ayen igerrzen, yeɛni, tesɛa une très belle voix. Bravo. Tanemmirt, nessaram-am afud igerrzen. Tanemmirt-ik i keččini daɣen. Tesɛiḍ awal n taggara ad d-tiniḍ, akka qbel Acu ad d-iniɣ, ad d-iniɣ tanemmirt i leqdic i tqeddcem, xaṭer d kunwi daɣen, d kunwi ay ikemmlen deg ubrid-agi i d-neǧǧren imezwura, tasuta-agi tamaynut, akka am kemmini, a wid iqeddcen akk akkagi ɣef yidles-agi-nneɣ. Tanemmirt. Ad sen-iniɣ afud igerrzen, tanemmirt, ama ddren, ama mmuten, ama ttwassnen, ama ttwassnen ara, akkagi. Nessaram ad d-ilin aṭas n yimdanen i tmeɣra-agi i d-nhegga, axaṭer d tin i d tagnit i d-nusa ɣer dagi, i nezmer ad nemlal, i nezmer ad d-nessenɛet leqdic-agi-nneɣ akken i ilaq, di tegnit ilaqen, s wallalen i ilaqen. Wa yeqqar i wa, nessaram ad d-ilin deg waṭas yid-sen, ad sen-nini, nekkni nettraǧu-ken, nhegga iman-nneɣ s waṭas n leḥrara, s waṭas n wafud, akka. Iban akka i d-asen, surtout ma slan akkagi i la voix am tagi, ṣṣut-is ḥlaw aṭas, aṭas. Temyarnam, yeɛni, iban ad d-nas s waṭas n lferḥ d ameqqran. Tanemmirt-nwen, tanemmirt akk wid i d-ittwalin. Dagi kan i zemreɣ ad d-iniɣ. Acu tenniḍ ihi, ad nuɣal alamma d ccna-nni, ad nfak kan tadwilt-agi s yiwen n ubruy daɣen si tezlatin-ik. Uqbel, ad nernu, ma tebɣam, ad nernu yiwet tezlit. D acu-tt? Xemmem. Tuɣact-agi isem-is No Problem, deg uḍebsi-agi isem-is No Problem, ulac iɣeblan, neɣ amek ad ulac uguren. D yiwet tikkelt lliɣ akked imeddukal-iw di tmurt, nruḥ ad nesɛeddi tiremt, wakken nḥulfa iman-nneɣ ngerrez aṭas, aṭas, nekk ad ttaɛraḍeɣ ad xedmeɣ tuɣect, ad d-geɣ tuɣect tamaynut, ur d-ufiɣ ara imeslayen, ruḥen-iyi imeslayen, acku, axaṭer nella ngerrez, ulac afag ad ncetki imir-nni, akka. D tikti kan i d-icudden ar tremt, xaṭer deg uḍebsi-agi amaynut i d-ssufɣeɣ, aṭas deg-s icudd ar tremt, tudert n tiremt n wemdan. Qqareɣ-as iman, aql-aɣ bien, aql-aɣ bien, axaṭer tiremt-agi ad nesɛedday, aql-aɣ nḥulfa iman-nneɣ akken ilaq. Aql-aɣ bien, dɣa ad tt-nesfuggel s tuɣect-agi, ha-t-an amek, akka i d-tlul tuɣect-agi. Gerrez. Atan ihi ad ken-ǧǧeɣ akked Ɛmer, ara wen-d-yawin tizlit-agi taneggarut iwumi yefka azwel Aql-aɣ bien. Aql-aɣ bien. Ɣur-wat ad tettum ihi. Tgerrez tagi, dɣa nuɣal bien encore plus. Ɣur-wat ad tettum ihi tameɣra yilin ass n ssebt-agi, 20 si maggu, ɣef 8 n tmeddit, di tzeqqa. Le patron, le prévôt. Voilà, c'est ça. Yakk d tmeɣra nniḍen yilin ass n 27 di maggu, ɣef 7:30 n tmeddit, di tzeqqa Rendez-vous Désigné francophone di Ottawa. Akka. Ihi ma d nekkini, ǧǧiɣ-ken di talwit, ad nemlil i tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Let's do it. Let's go. Oh. Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien, d warrac-nni, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très bien. Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien, d tullas-nni, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très bien. Nebɣa nexdem taɣect, taɣect d tajdidt, xsen imeslayen, i wakken ad d-asen, i wakken ad tt-ṣeggmen, laqen wuguren. Nebɣa nexdem taɣect, taɣect d tajdidt, xsen imeslayen, i wakken ad tt-ṣeggmen, i wakken ad d-ḍallen, laqen wuguren. Acu kan, aql-aɣ bien, aql-aɣ bien, d warrac-nni, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très bien. Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien, d tullas-nni, ulac iɣeblan, ulac iɣeblan, très bien. Aql-aɣ bien, aql-aɣ bien, d warrac-nni, ulac Ulac iɣbalen, ulac iɣbalen, ṭṭrib yan, aql-aɣ dayen, aql-aɣ dayen, d tullas-nneɣ. Ulac iɣbalen, ulac iɣbalen, ṭṭrib yan, aql-aɣ dayen, aql-aɣ dayen, d warrac-nneɣ. Ulac iɣbalen, ulac iɣbalen, ṭṭrib yan, aql-aɣ dayen, aql-aɣ dayen, d tullas-nneɣ. Ulac iɣbalen, ulac iɣbalen, ṭṭrib, come on. Barda pipo papipam, barda pipo papipam, papipam, papa, barda pipo papipam, barda pipo papipam, papipam. Barda pipo papipam, barda pipo papipam, papipam, papa, barda pipo papipam, barda pipo papipam, papipam. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt.